Di ulaon las ni roha tutu hita di bagasan partingkian on. Di hamuna dongan sahutanami, Amang Maharaja dohot Inang, dison ro do hami sian dongan sahutamuna, i ma STM Sempurna. Na dohot do hami mangkalashon di bagasan ulaonta di bagasan sadari on, i ma tutu di las ni rohanta di naung mangoli ianakkonta si Sarlet tutu mangalap parumaenta boru Pasaribu. Tama do tutu hamauliatehononta tu adopan ni Tuhanta, ala i do las ni roha ni sada natuatua molo magodang tutu anak pangolihonon, magodang boru pamulion. Alani naung manjalo pasupasu pardongansaripeon anakta on rap dohot parumaenta on marhite naposona di bagas joro ni Tuhanta i, tama tutu tahamauliatehon tu adopan ni Tuhanta. Sai anggiat ma tangiangnami sian dongan sahuta na adong di lingkungan STM Sempurna, sai anggiat ma keluarga on keluarga na gok pasupasu jala hapataran ni pasupasu ni Tuhanta, sibuat sangap ma on antong di tongatonga ni keluarga besar Maharaja Simbolon Parna, suang songon i ma nang di tongatonga ni keluarga besar Pasaribu tu joloan ni ari on. Antong di hamuna hasuhutonnami, dongan sahutanami, las ma rohamuna, jala di bagasan partingkian on ma pasahatonnami songon panumpahion sian tongatonga ni STM-ta, suang songon i ma nang tumpak liat naung tasepakati tapamasa di tongatonga ni STM-ta. Antong las ma rohanta di bagasan sadari on jala singkop ma las ni rohanta, asa anggiat ma di ianakkonnami si Sarlen dohot parumaennami boru Pasaribu, tongtong dipasupasu Tuhanta tu joloan ni ari on, jala tangiangnami ma tu adopan ni Debata asa tibu ma tutu marurat tu toru jala tangkas marbulung tu hambirang tu siamun, suang songon i ma marparbue nang tu ginjang. Asa giringgiring ma gostagosta, hatop ma hamu mangiringiring, huhut ma marompaompa. Ima tutu. Songon i ma di dongannami Amang Maharaja dison, tongtong ma dilehon Tuhanta hahipason dohot ganjang ni umur dohot ni inang tu joloan ni ari on, asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Suang songon i ma di panumpahion na laos pasahatonnami sian tongatonga ni dongan sahuta STM Sempurna na adong di bagasan partingkian. Otik so sadia na boi hupasahat hami, balas ma rohamuna di hamuna hasuhutonnami. Asa sititi ma sihompa hodong na i, lais ni ruma. Tung songon i pe panumpahion sian hami dongan sahuta, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu.